Honda ko. Usua lah den mancaliak Honda. Ndak urang aja nan kuriang nah. Honda bakuriang lah. Stop babondo. Barapo tahun kok tak bamandian. Ban lah itam. Ka dipoles tahu. Ya. Ada sudah. Oba kambuik leh. Ni Honda. Usua aja den mancaliak Honda. Buek sewa model ko mano namuah sewa naiak eh. Pitih tak ado. Cubo bawa ka STIM ubek lai. Ah, bawa tu. Mandian Honda, mandian Honda. Godang aia. Rancak mandian siko. Dicuci-cuci, disonok-sonok. Ondeh lompu kan nan mandian ah. Digosok-gosok, digosok-gosok. Digolo-golo, digolo-golo. Mano golo no kawan, cek kan? Kelinci nah. Bako mamakai aja nampak tai urang. Gosok saketek tu. Digosok-gosok, gosok-gosok. Kompilo lecet tangan, kan? Oi! Hei, hei, ya. Mati kumarian ah. Mandian Honda siko. Iyo, ancak angku eh, nak bali sudah lurah tu dah no, mandian Honda situ. Lah jadi nah, lah jadi nah. Apo ah? Dak idiak iko kumarian lah dah. Pai baliak lah, iko den tibo nah, pion dah ko. Apo ah, tibo-tibo bongi-bongi. Pai lah. Kecek bapanang namo nyo ka. Dak masuak aia kumarian dah. Kecil lah yang sini nak kena ubek nah. Tilik bonang dari nyo, bonang dari. Buat siko silang entah. Oh. Ai! Elok-elok lah mangecek tu, nak. Kok tak buliah mangecek tu, elok-elok. Nak takut lah mangecek lah, tensi lah, nak, ah. Iyo. Anu, nah, nah, lambek-lambek. Kini den agiah ang solusi. Ang barasiahan Honda den ko saketek, ah. Oh, indak bisa. Ah, den mandian sorang Honda den ndak lo buliah lah. Itu ndak solusi. Aia ko aia basamo. Ndak ado aia basamo dah. Apo ni ndak, ah? Nan kini itu, ah, den lagi solusi lai. Cuci sorang, barosiak-barosiak ka pitih dok ka den. Iyo, kalau mak didik ang aja. Kalau ndak, dek sajo condas ko dah. Oh, iyo, ndak bisa. Den nabung saluga. Malah dek ang. Bapo carito kini ah? Indak bisa. Indak dapek lah. Indak dapek. Bapo dek indak? Indak jo. Capek lah. Den ka mandian Honda, awas lah sinan tu. Indak bisa. Mangambek-ambek jo. Indak bisa. Apo, lai tau ang sejarah lurah ko? Kadang pantang sejarah tau. Hah? Hah? Ah, kini den agiah solusi. Apo solusi, ah? Aman aja den. Mandian Honda yang lurah tu, kalau ndak, jan pakai silang. Eh, silang dah, ya, mambali. Ndak namuah lurah tu naiak ka ateh ka dah. Apo ndak ka namuah ang naiak ni, ambiak ember bawah dah. Iyo, kalau keberatan mambayia pitih ka den untuak mambayia nyuci Honda, cok ni. Ambiak lurah. Nah, bialah den mambayia, bialah den. Iyo kan? Ngalah den lah juo urang gilo ko panik. Stres, stres. Aia ka banyak-banyak nak, lurah ni bali koriang aia. Nah, nan suruah. Duduak siko cek lah, mantau. Neh, pala alaan. Ndak mandian Honda, asuak lurah cek danga. Gorah, jan. Mangecek yang lain. Lakok an katai-katai den. Baru sakali ko den pai mandian Honda siko dah, pandai katai lah nah. Lakok paja. Aduh, Nurullah pai mandian Honda siko, eh. Katai taruih dah nah. Oh, holungnyo sudah lah dah. Sabonta lai. Baliak je lah. Bubah pangon aden ka? Sabonta lai. Bubah pangon aden ka? Lah, kan den bayia, jadi takuik dah lai. Pek, pek lah. Nak bayia bonti lah, nak ado aia untuak mandi rumah dah. Kopek lah. Coba, makan aia dah. Nak lo panyoba ampak dah nah. Jantan anang sado, Sak. Indak, nah, den main bola tu. Oh, ni lamo le dah. Coba lah. Ambek lagi tu. Iyo nah. Wah. Ni gue dah. Nah. Wih, tapi 10.000 dah ko. Kicik ko pitih dah. Tunggu siko. Ambek bona lagi kamu. Eh, tu ngopi ni, Mak. Gigan masuk duga Honda ko, ko. Ah, dia, dia. Pero lihat lah. Bisa jalan ni kalian nak. Balik dia, dia. Eh, ada lampu. Mana kena? Yo. Cik. Nak kok.